Hati-hati ki. Apalagi sekarang ini perkembangan, pengaruh luar biasa. Iya nade makuke pa, di tomatoa, di tomatika ku wijatta ilabaki. Udah memang. Masolang ini nak makuke pa. Masolang. Ya. Kita sudah sering mendapati melalui dengan media sosial. Asolangenna generasitta makkukkewe, ina tania agama lamo. Okko lagi sikola agamae, passikola na, iya ko deni ampi madeceng. Narampai Puang Allah Ta'ala di surah An-Nisa ayat 9. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal yakhsha alladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Makkeda Puang Allah Ta'ala, tellu laloki engka mitau ri Puang Allah Ta'ala, ala bennengngi to pada salai wija-wija. Wija-wija malemma. Falyattaqullah, itau laloki ri Puang Allah Ta'ala, nennia werekkada-werekkada madeceng. Ilalenna iye ayat ewe, napparingngerangi ale malebbina Puang Allah Ta'ala lao ri atanna makkeda, tellu laloki mitau ri Puang Allah Ta'ala, ala bennengngi to salai wija-wija malemma. Iyaro malemma mega rupanna. Kita khawatir meninggalkan anak lemah dengan ilmunya. Iyako malemmai paddissengenna wija-wijae, kira-kira marejjingi mappedeceng sining tomatoa malebbi ke hadir. Apalagi narekko iyaro wijaero dengan tidak adanya ilmu, bisa saja menjadi ilmu imannya lemah. Malemma teri teppe'e. Nasaba degaga lalenna pahang yasengnge agama, pada akhirnya malemma ero teppe'e. Na iyako malemmani teppe'e, sining tomatoa malebbi ke hadiri, marummu'ni pasigaru-garu gau'e. Maderri de naisseng rupa makkeda kega je nakkeloreng agamae, kega de. Inilah yang perlu kita khawatirkan sebagai orang tua. Aja na yakko idi tomatoae mappikkiri tentang dunia saja, tidak berpikir tentang akhirat anak kita sebagai tanggung jawabta. Kapan namalemmani paddissengengnge, malemma toni teppe'e, marejjinni tu napagau parentana Puang Allah Ta'ala. Apa yakko irita sining tomatoa malebbi ke hadiri, siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala Kurangnge, itu semua dipanggil hanya orang yang beriman untuk melakukan. Tapi ko degaga teppe'e, marejjingi pagau yasengnge pakkasiwiang. Apalagi ko dega paddissengengnge, napagau si tauwe siddi gau pakkasiwiang na degaga paddissengeng, mabelai pole yasengnge sukkuna pakkasiwiangnge nasaba dega paddissengeng. Inilah sehingga sining tomatoa malebbi ke hadiri, tomatoakki tanai sara anakta. Manyameng tu yengkalinga makkeda 10 anakna yanu, lima anakna yanu. Tapi persoalannya kemudian tanggung jawabnya di tomatoae. Taperhatikan moga wija-wijatta, tala moga sara. Nabi-nabinna lagi Puang Allah Ta'ala, termasuk alena Nabi Yakub alaihi salam, wettunna takkappoi yasengnge madang, aga napodangngi wija-wijanna, "Ma ta'buduna min ba'di?" Aga namusompa matu nakko deka gaga. Bukan justru persoalan dunia. "Ma ta'kuluna min ba'di," aga namonre matu ko mate ka, tania. Tapi ma ta'buduna min ba'di, aga musompa matu na yakko mateka, nasaba magai, napahangi makkeda iyaro riasengnge wija-wija, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manekki. Musti tapertanggungjawabkan sininna tampi ko lino termasuk wija-wija. Makana engka ancamanna Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi alemu, idi jolo tomatoae. Jagai alemu, Puang Allah Ta'ala makkeda. Iya. Ini penting sini, terutama lebih ke hati. Iya. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum," jagalah dirimu, "wa ahlikum," keluargamu, benemu, anakta, beneta, tama maneng ya. Makanya saya masih teringat ceramah guru kita Zainuddin MZ almarhum. Beliau bilang apa? Tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga, terhalang masuk surga karena lalai dari amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki engka to tomatoa de'ga sara-sara. De'gaga. Nengkalinga kareba anakna mabo. Nengkalinga kareba anakna mappagau anu masalah. Apalagi ko nengkalinga kareba makkeda mallolongeng mo dui. Mariomi. Nauzubillah. De'na gaga pada-pada narekko anak malemma paddissengenna, tomatoa malemma paddissengenna, malemma teppe'na. Nauzubillah min zalik. Makanya bersyukurlah kita ini, sini teman-teman lebih ke hadirin. Natuntungi Puang Allah Ta'ala mancaji to mateppe, manyameng seddi tolo maringkalinga-ringkalinga nengka paddissengeng, gangkanna engka mega weddingngi pagau, terutama pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Yatikaki iya bakeri wijae, pammase maraji. Ibakeri wijae massikola na de na cocok de massikola. Iya. Aga na matu nakko de massikola. Aga na. Engka to tomatoa sini tomatoa malebbiking kade onro melona kasi miti yoro wijanna madeceng. Mega cara napagau. Engka toro, iya ko engkai makkeda engka gurutta matu ko wenni ko masigi e, nakattemi to kasi bawa wae. Bawa wae. Begitu gurutta selesai ceramah, weh, engkani pada bawa wena. Melo tulung gurutta, tajappiang kasi. Untuk siapa ini? Untuk anak saya membagi-bagi nasa kasi mattuju lao ri agamana. Engka mito tomatoa makkoro masarang itu sini tomatoa malebbi kengke ni. De napahaji iyaro. Iya. Sampai-sampai sini tomatoa malebbi kengke ni. Engka toro seddi tomatoa saya dapati di Kabupaten Wajo. Makkeda iya naseng anakku ustaz enneng, alhamdulillah. Semua sukses dan semua patuh pada agama Allah. Enneng wijanna. Napanyameng-nyameng tomatoanna nabukkeng nasa magai. Madecengi wijae na mapato ri agama. Apa terus terang upolaki di tomatoae, namo berhasil wijae, iya ko de na mapato ri tomatoae, samanna meloki nabalu sini tomatoa malebbi. Dan ini banyak terjadi. Iya. Sampai ro tomatoa tani makkeda ka aga tagorengi wijatta na wedding berhasil, sukses dan patuh pada agama Allah. Aga napodangngi ero tomatoa ero uranewe, ambo'na massu'na. Makkeda, "Ya Ustaz, enneng anakku, iya maneng timpui." Pekko maksudta? Makkedai, iya ko mi manre, nangka moka okko bolae, iya timpu anakku. Tapi caraku timpui, wala metto sara. Upattungkeki pattimpuku nasaba salawa. Upattungkeki. Jadi anak pertama saya itu kelihatan sudah nampak berkahnya kalau memang berkah salawa. Sehingga anak kedua, anak ketiga, empat sampai enam, iya maneng timpu anakku. Malah naseng maderri makkeda mana iya patimpui. Tapi ko engka ka makkeda de, iya patimpui. Magai, iya ko iya wala metto sara naseng pattungkeki salawa iyaro pattimpuku naseng. Sehingga alhamdulillah, wita naseng magokke barakka'na salawat. Jadi engka metto tu tomatoa tu, nabakari metto, nala metto sara, pamagi, napikkiriki addimonringenna, tania bawang lino napikkiriki, tapi napikkiriki sa dimonri. Aja nengka mita sining tomatoa malebbi engkae hadere. Isalaini wija-wija, to mate nasemma seandainya sining tomatoa malebbi engkae hadere. Di sini pammasena Puang Taala. Engka wija-wijatta maddota-dota, maddonto-donto ku kampong. Makkasolang ku kampongnge, nacaripai kampongnge, nauzubillah min zalik. Iya. Nayakinni, iya ko to matika matoto, insya Allah. Iya matika, iya salama, iya macapa, iya macilaka. Hati-hati ki. Apalagi sekarang ini perkembangan, oh, pengaruh luar biasa. Iya nade makuke pa, di tomatoa, de tomatika ku wijatta ilabaki. Udah memang. Masolang ini nak makuke pa. Masolang. Ya. Kita sudah sering mendapati melalui dengan media sosial. Asolangenna generasitta makkukkuewe, ena tania agama lamo. Okko lagi sikola agamae, passikola nae, iya ko deni ampi madeceng. Apa engka toje tomatoa mappassikola naseng, aja nurusu-nurusu anakna. Le massikola, de nalo massikola, pada ko de nisseng makkeda massikola wija. Pekkoni carana, Pak, melo madeceng wija. Pekkoni carana melo mattuju wija, samanna ero wija alena mi massikola. Engka to maderri tomatoa mappassikola, samanna de napikkiriki sikolana anakna. Ya, meloi mattaneng, no billo mattaneng, no billo maddare, de nalo massikola. Iko carana massikola ko makkei. Saya bukan melarang, tapi upulakki sining tomatoa malebbi engkae hadere. Ina de to matika mangkiala metto pasara. Yampi, Pak, kalau perlu. Seandainya engka tomatoa nantara madeceng-deceng anakna lo sikola, iya pa nasalekko tama. Apa iya magukke ana'e, Pak, terus terang podakki, yasengngi jago gurue, jago ke anak sikolae magukke. Iya. Nah, ini. Jadi perlu ki mappikkiri. Iya ko meloki, insya Allah mite wijatta madeceng, tentu pada meloki mite madeceng, meloki depannya menyameng wija, tania bangko lino, tapi lettu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Malah iya nengka anakta, ina pura mangaribi, nasalaini bola tangnga benni pinaddi bola tabe. Mammula masolang itu anakta. Iya. Ini pengalaman kami melihat perkembangan. Iya nengkana anakna pura mangaribi, na de tissengi makkeda lo kegai, ai. Iya. Idi tomatoa sappa ri aleta sussa, russa narekko ritale sara, anakta de tissengi makkeda lo kegai, de tissengi makkeda nega niwa sibawa, nauzubillah min zalik. Coba. Apa iya? Tabe. Wingerang tomatoae. Engka nengka ciceng ero noka, tette-tette tangnga benni meni ulisu. Nappa natoro kasi noka ro. Engka memang ni ko babangi mattajeng. Sehingga sekali ini. Tamakumo napatettonga nasettetto ko jolo. Ke pole. Nappa makkeda iya monri ye. Iya konno mupi pada-pada ye. Lao gattukki naseng nappo tattang arella. Weh, tappo wingerrang ero makkedana tattang arella, weh. Kona towa yang rotae, de naga pada-pada. Igattukki nappo tattang arella, ancamanna tomatoae. Lengngi tomatoa makkunrai, maggalecceki, ina to nisseng makkeda pole kidi ka manessa, igalecceki, macella maneng, polemi bawa dio, poleki nangi, dena, macella maneng igalecce. Sampai tomatoa sini tomatoa malebbiki engka dari temmaka SD. Saya tidak apa-apa mungkin cerita ini. Temmaka SD, dua formulir wala, engka to malenga pole sanawiyah, engka to malenga pole SMP. Apa makkeda ambo'e, jolo-jolo manengka formulir pole SMP, ka engka romi tama massikola. Mana kukuru? Kaka, pekko caraku tama sanawiyah de wisseng mangaji. Makkeda mena to matoa, justru eloki ipagguru mangaji, nampe ko kiri pertama. Iya ko de tamacca mangaji, nako niro tama matu tena sikola agama, pena mabela ni baca Korangnge. De na cocok, iya natania ko nasa sikola agamae, paje massikola, de wongkosokiki. Weh, tassinki. Engka to to matoa marukkui pitau ri ko anakna, de massikola. Ini aja lao makkoro, aja makkoro jennai. Mega ko, mega ko. Kini boleh puji, iko mani bawa, iko mani. Ih, ucapkan lucu. Saya sering mendapati orang tua begini. Boleh mau pesantren, mau biang ngaji siminggu bawa lisu hanya persoalan anre. De massikola, baja ka mama pesantren magi. De si cocok anre. Ya, ini boleh nak persoalan ame wattamu manuang. Baja. Ini penting sini, terutama lebih ke harus tegas. Ya, ko meloki mite wijatta, insya Allah, mattuju weddikki napassalama lino ahera sebagai tanggung jawab. Ina tania sekolah agama tadi. Saya bukan merendahkan sekolah umum, tidak. Dan kita tidak paksakan Bapak bilang ngaji, tapi melihat perkembangan sekarang ini. Apalagi, ya, makkukkuewe sikola agamae, dena napada biasa. Wettunna iyaro biasa sikola agamae kasi wingerrangngi wettukku sanawiyah 91, kelas siddi ka sanawiyah tahun 91, temmaka 93. Iya, tassiddi kelas, tattellu babanna. Tellu babanna apa? Sebbo ni. Bangkani ro nangngi batae, degaga bantuan, degaga. Hanya dipandang memang sebelah mata sekolah agama dulu, Pak. Saya minta maaf, saya di mana-mana sampaikan. Bahkan biasa, ko makkeda tau tamma SMA, sanawiyah, tidak boleh lanjut di sekolah negeri. Dulu. Iya, bahkan ko engkana sanawiyah mellette lo SMP, tidak boleh. Anak aliyah mau pindah ke SMA, tidak boleh. Itu dulu. Sekarang terbalik, alhamdulillah. Nasaba magai, alhamdulillah, pemerintahan sekarang kita ini, nalani sare justru isappai passikola agama. Iya. Menteri Agama sekarang ini adalah alumni As'adiyah Sengkang. Luar biasa, menjadi menteri. Engka biasa bali bolaku podang, kira-kira dia massikola lu kemang. Anakku ko sanawiyah naseng doe sikola pusat. Napodang makkoro, tiga sambungan ni di sikola e. Kere kako tiga sambungan ni pajai. Itu biasa ro nasaba training ro. Makkeda ko sikola sanawiyah, tiga sambunganna, dia mau jadi pegawai negeri. Wih. Degaga jama-jamang naseng tu ko begitu massikola. Makkukkuewe to mancaji pegawai negeri mato. Mega alumni madrasah mancaji pegawai negeri. Makkeda sidiga jama-jamang, najinna ka jama-jamang makkukkue. Barakka'na paddisseng agamae. Iya nih. Makanya sini tong-tong saya ingin memotivasi kita semua. Makkeda talalalo sara wijatta. Harus kita kasih sedikit, ko melo metokki mite wijatta, nappa ni, iya ko tu mappassikola tabe. Tabaca-baca aturan massikolae. Iya tu nanae massikola, ko bahasa nana alia, Senin lettu Sattu. Engka nana tu diangkat mi Juma. Ina Sattu lenyai. Ni asal sarana tomatoanna. Engka to anana, iya ko Sinengngi digagi, apa mitau iyo ko tallo ka. Mitau makkapala. Iya na Sineng, digaga. De magaro ni, itu matanna makkeda maju dulu massikola, na massikola je, iye. Tabe. Kalau anak kita, insya Allah, kita kerja sama. Tapassikola anakta ko parellui ko engka lalenna taantara taciciceng lao sikolangnge, takkutana-kutanangngi siruntu-runtuki gurunna. Tatana-tanaiwi gurunna. Niga gurunna ko tedi adi tane maga moja anakku, Ustaz. Alena Ustaz Ismail tane-tane maga moja ro anak gurutta. Engka mega to matoa makkoro, Pak. Iya siruntu maga moja ro anak gurutta, Pak. Ini kasenna ki, alhamdulillah, romo cili. Iya. Kato makkoro anak-anak. Maderri kasi ero kepala sikola ero macenni sappa anatta. Loki iye. Makanya ko engka biasa terlambat, seringkali terlambat, kadang diantar langsung oleh bapak kepala sekolah kita. Luar biasa. Bateta melo mite wijatta, insya Allah madeceng hadir, tapi minta maaf, minta dengan sangat, mari kita kerjasama. Iya, daripada ko pesantren. Monro na, iya ko makko kasi, ina lisu, tanggung jawabta. Pada-padanna anakta. Biasa mo kita suruh-suruh lo masigi. Iya. Saya terus terang, iya wappa apel, ko Jumai, de napaja upodang anakta. Laoki masigi ena. Mega barakka tu ko masigi. Mega lecing okko masigi. Loki masigi, de napaja urampetto tu anakta. Malah saya besoknya lagi kalau saya masuk, maderri tanena, ko limo ki ga masigi wenni na. Coba, tapi ko idi tomatoae, sini tomatoa malebbikkeng hadiri. De tasara-sarai wijatta, marejji tu. Iya, marejji. Iya. Musti matika mettoki. Iya. Dan perlu hati-hati. Iya, ko kira-kira lino ini tapikkiriki, kegangka. Tapi musti pikkiriki akhirat. Iya, ko akhirat, nauzubillah min zalik. Tidak sedikit orang tua terhalang masuk surga gara-gara anaknya. Iya, ini penting. Iya. Nah, oleh karena itu, salah satu tujuan kami adanya program Safari Madrasah Aliyah, bahwa kita menyampaikan bahwa anak-anak kita ini, ya, meloki mappassikola, degaga coy itu ya, ko insya Allah, ya, lai saranate passikola agamai. Dan sekolah agama sekarang ini meloi mancaji aga, insya Allah. Mau jadi polisi boleh, mau jadi tentara boleh. Bahkan sekarang pemerintah, kalau ada santri penghafal Quran, napala 30 geso, terus dites, ya, maka dia diberikan itu bebas tes masuk kepolisian selama memenuhi syarat yang lain, termasuk tinggi badan, kesehatan, dan sebagainya.